Membru Parlamentu Nasionál lamentavel ho atuasaun PNTL munisípiu Viqueque ne'ebé baku sidadaun ho inisiál LZ ne'ebé deskonfia ho moras mentál. Reprezentante povu sira-ne'e hato'o lamentasoens liga ho kazu membru PNTL ne'ebé baku sidadaun mane ida ho moras mentál iha munisípiu Viqueque. Polísia baku sidadaun mane ho idade 45 ne'e tanba deskonfia atu sunu karreta polísia nian, inklui edifísiu komandu munisípiu Viqueque. Nune'e, liuhusi intervensaun plenária segunda-feira ne'e, membru Parlamentu Nasionál husu ba Komandante Munisípiu Viqueque, Ministériu Interiór no Komandu Jerál PNTL atu kolabora ho família vítima hodi prosesa pesoál ne'ebé halo aktu krime hasoru vítima ne'e. Iha munisípiu Viqueque, hanesan deputadu, ha'u kondena tebetebes ba atuasaun membru PNTL ida-ne'e nian, sira-ne'e nian. Iha fatin ne'e duni, ha'u hakarak husu ba Komandante Munisípiu Viqueque, ho Komandu Jerál PNTL, Ministériu Interiór, atu kolabora ho família vítima, atu prosesa pesoál sira ne'ebé maka halo aktu krime ne'e hasoru joven ne'e. Bainhira ita kolabora ho vítima, prosesa ema sira ne'ebé mak polísia sira ne'ebé nia atitude hanesan ne'e, mak ita sei ajuda atu lori PNTL ne'e sai di'ak liu para bele proteje povu, bele komprende kona-ba lei no orden, bele ezekuta lei no orden ne'e ho loloos. Joven ida ne'ebé sira baku ne'e la'ós kriminozu ida, nia funsionáriu públiku. Iha Ministériu Agrikultura nian, iha parte ida mekániku ba tratór nian. Nia moras mentál ne'e kona iha 2020. Entaun, iha altura sira kuandu baku nia atu mai nia servisu fatin, nia la hatene atu tenke bá para ne'ebé, nia derrepente mosu fali tiha iha PNTL munisípiu. Nia mai ko'alia halimar, ko'alia hanesan ne'e dehan servisu kuandu hanesan ne'e, mangame ne'e sunu tiha de'it. Liafuan ida-ne'e mak sai husi nia ibun-laran. Depois polísia seluk komesa ko'alia dehan katak ó atu sunu polísia ka. Depois nia komesa be, hanesan be arrepende. Entaun nia ho nia motór nia halai polísia sira duni tuir. Bá kaer baku ida baku. Ita sente arrepende tebes, polísia ida, alin-oan mane ida ke parese ke nia halo falla ruma mós la ida, pelumenus sira bolu bá para depois investiga, mas labele baku estrada ida, estrada públika ida, baku ida be aat liu tiha fila fali. Ne'e favór ida, husu ba Ministru Interiór atu tau hela atensaun ba asuntu ida-ne'e. Polísia ida vandalizmu ida-ne'e favór ida, se bele karik bolu para depois bele hanorin di'ak komandu bele tau atensaun. Tanba ne'e la'ós be atitude polísia ida di'ak, mas ne'e polísia ida vandalizmu, hatudu nafatin instituisaun ida ne'e perigu tebes. Tanba ne'e favór ida. Obrigadu. Ministru tenke halo investigasaun ida kle'an ba polísia kriminozu sira ne'ebé iha Viqueque baku fali ema moras mentál ida. Maibé ema ne'e mós ema di'ak, ema ne'e mak funsionáriu ida. Kuidadu ho ita-nia polísia sira ne'ebé sempre uza farda hodi halo diskriminasaun ba ita-nia povu ida-ne'e. Hakarak atu aproveita atu hatete, vítima ne'e ho naran Lourenço Gusmão, nia data moris dia 14 de agosto de 1979, nia ho idade 45 anos, nia status kaben-na'in, nia profisaun hanesan funsionáriu públiku, señór Vise-Ministru. Tanba ne'e, ha'u hakarak atu reforsa duni para atu halo duni investigasaun ba polísia kriminozu hirak ne'ebé gosta uza farda hodi halo situasaun, atuasaun ida ke dezumanu ba ita-nia povu hirak ne'ebé. Mós atuasaun vandalizmu ida iha Viqueque ne'e. Polísia tenke hakru'uk ba ninia lei no orden. Atua ema, kontenénsia ema, mak depois ita bele lori ema bá rezolve iha kuartél ne'ebá. La'ós ita bá huan ema iha estrada laran, iha fatin públiku, hatudu ita-nia power, ne'e sala. Ita labele atua sasán hanesan reasionista sira ne'ebé uluk hatún ativista rezisténsia sira. Ne'e sala. Kaer nia, kontinénsia tiha nia, lori nia ba rezolve iha kuartél. Ne'e mak ema dehan orden no lei ne'e. Tenke atua sasán tuir lei nasaun ida-ne'e nia hakarak. Labele atua tuir fali ita-nia gostu. Ne'e mak sala. Obrigadu. Polísia, ha'u mós lamenta atitude ne'ebé oknum PNTL sira halo atuasaun. Maibé informasaun ha'u kuandu hetan ne'e, ha'u tenta koordena kedas, buka informasaun, i loos duni informasaun ne'e labele halo julgamentu lai, porque ita hetan parte ida, parte seluk. Polísia la'ós kriminozu. Às vezes atitude mak ita ladún sira. I tuir informasaun katak ita-nia sidadaun ne'e bá atu sunu, lori iskeru sunu, atu sunu, tenta sunu kareta privadu, kareta Dyna privadu, kareta Dyna sira para iha ne'ebá, entaun polísia halo atuasaun, nia halai. Nia halai maka polísia sira kaer nia. I ema ne'e señór, sidadaun naran Germano Gusmão, Lourenço Gusmão, nia ema Matahoe, suku Matahoe, Uatulari. I ha'u presiza halo investigasaun. Tanba ne'e ha'u husu kolega sira labele julga lai polísia, labele hasai lai liafuan dehan polísia kriminozu, polísia vandalizmu, ida-ne'e ha'u la aseita. I maibé oknum nia atuasaun ne'e ita tenke bolu atensaun ba sira para labele atua hanesan ne'e. Maibé se investigasaun mak haree, se karik tanba komandu na base ida la iha, sira, protesaun, la iha lutu protesaun iha ne'ebá. Entaun ema bele sira tanba ne'e ita haree, tenke haree asuntu ida-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.